ibandla lase St John's Apostolic Church of Professor apha kwathu kwa 4871 kwatata nomama Malmando. Apha sisengxakini, sizisa ingxaki yethu apha siyile nkonzo yalapha kwa 4871. Apha sirojiwe, sarojwa imali engange 32,000. Sirojwa ngabantwana ababini. Abantwana abamke nemali yethu iyimali yegusha ebekumele into akulonyaka uphelileyo ngoMeyi sithenge ezogusha. Abakhange babonakalise ke inkathalo yento babangayibuyisa le mali. Ngoku siqonda into kokuba masicele amancedo. Saqonda masibize uBCM TV into makazosinceda ngoba kaloku into esiyifunayo sifuna imali, asixabenanga nabo, asixabenanga namuntu, but into esiyifunayo sifuna imali yenkonzo i32,000 bayibhatale. Abathi ke ngokubona xa besiza apha babonakalise ukungasikhathalele kodwa banemali yethu, babonakalise ukusiphakamela kodwa banemali yethu. Ibuhlungu into esiyenziwa ngabantu ababini ekucaweni, and ayithandeki ngoba ngoku abanaxesha lethu abasihoyanga, so ngoku kufuneka besithi abahambe emveni kwabo. And that nangoku bebesenza le nto beyothenga igusha kuFacebook zahamba gqithe ukuthi bandla asiyazi thina loo nto leyo. Thina tisile bandla sazi igusha ziyothengwa phi efama nothi kwenye indawo, but bona benze ngohlobo benze ngalo bona. Bantu bogqiba bamkisa imali yenkonzo ngohlobo bemke ngalo imali yenkonzo, abeza kuthi bazoxoxa ne-report back bakwenzeke ntoni na. Yayisithi ke ngoba nje basemveni kwabo abasikhathelelanga tu. Before sihambe kakhulu late, umhlambi omnye umuntu ufuna ukwazi oba 32,000 ilahlekile, iqalele iphi lento lena, or mhlambi masithi kasinike a little bit of a background oba apha ecaweni kwenziwa ntoni lena inida ezigusha zinintsi olhlobo, and le mali ibethwe njani and yalahleka kanjani. Ungakwazi usinika lo ngcazelo? Okokuqala apha qho elekenyaka sinento ekuthiwa ngumgidi, inkonzo enkulu apho sinema amanye amabandla ase St John's ibe yindibano. Kuye kuthi ke xana ngaba sinalo mgidi mosilena icawe yakwaMoya, icawe yezinyanya, icawe yezihlwele. Kuye kuthi ke ngoku ngexesha loba nizaba nomgidi ngalo ingulowo avele nento kokuba mna ndinabantu basekhaya endifuna ubaphalazela igazi, endifuna ubenzela lo msebenzi. So ke ngoku bavele ke ngoku abantu mhlambi kwenzeka into mhlambi umuntu ngamnye abethe ke ngoku i2,000. Yiloo nto ke ngoku iyile mali ingaka because besiba yi15 kule mali. Abantu abafuna ukuxhela. Yes. And abafuna ukwenzela abantu bakowabo nasemakwabo. Okay. Zingxaki nengxaki. So aba bantu beY15 baye babethe 2,000 for oba bakwazi uthenga igusha yakhe umuntu ngawo. Xa idla ngobethwa le mali kudla ngokwenziwa njani ke ngoxa kuyothengwa ezigusha before ilahleke? Okay, le mali yabethwa futhi yabethwa phakathi ezindlini. Wayiqokelela usiya imali iyonke le mali uyiqokela kwakhe, iqokela kumuntu ngamnye ekhawulelana nento kokuba mawuthi ufika umgqibelo zibe ezigusha sezilapha. Ithi ke ngoku lento njengoba sibetha ke ngokwezimali njena senzela into kokuba kaloku umuntu angathi hayi ndiyashota esitsho mhlambi ngensuku zokugqibela. Yilento ke ngokuye yaqokelelwa eli. Okay. Usiya lona uqokelelayo ngulomnye lona wayo awafana walamantombazana ayithathileyo le mali. And yazi omnye umuntu uzocinga mhlambi engqondweni yami nangoxa uthetha ingqondweni yami kusekho lanto bayingathi ngabafana abanerobhileyo. So ngamantombazana amabini. Ngumfazi omnye omtshatile omnye intombazana. Yaqokelela imali kwafuna kuyolanda kuyothengwa igusha. Yes. Ezigusha. And indlela ebenidla ngoyenza ngayo xa nithenga igusha nidla ngokwenza njani? Sidla ngoqokelela imali. Kuthi koqokelela imali kuyiwe efama kuyothengwa ezigusha. Okay.
Ezigusha ke kuye kuyiwe ngolwesihlanu uyothengwa. Azidivarishe ke ngokulamlungu ngomgqibelo kusasa. Zifike apha. And kule game yonke ezo zigaba adla ngohanjwa azanjwanga. Azihanjwanga. And aba benze ntoni? Aba bona into abayenzileyo baye ku Facebook bayobuza into bangubani na akho mntu wazi umuntu na othengisa igusha. Ekubeni into ba ubishop wethu ebebaxelele into yento ukuba ukhona umuntu amaziyo othengisa igusha. But khange bayihoye lonto bafune ukuya ku Facebook uyothengisa igusha. Nawe icawa ilindile ibandla lilindile akho mntu unoripotelayo kungomgqibelo kusasa nilinde igusha. Silinde igusha. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Igusha azikhange zifike. Kuthi uba ngo-3 kumele ba igusha ziyawa. Wabetha u3 wento kokuba igusha maziwe. Akubonakali kwabona abo bathenga izigusha abazina report abezinando. Bethi lo 3 abafiki panic ininzi nasebantwini. Wonke umuntu alapha ecaweni uyapanic. Sekugcwele ke ngoku apha ecaweni. Latshona ilanga. Xa nibafonela. Xa sibafowunela bathe iye yathini impendulo xa befowuna nabethana. Sayikhumbuli ne? Kodwa bathe basebhizi ingathi chilo lento yathi basebhizi zezigusha basakhangela lo muntu umele ba uzisigusha uchila impendulo. Okay wait ixhaphakile indaba yabantu abaskenywayo. Yeah understand but as ndisitsho kuni ndithi the strange part about ukuskenywa kwabo at least xa uskenyiwe ubuyela into ayomali yakho mosle imali ecawa ubuyela uyithi pha hey senze imistake nansi ingxaki. And I think the reason why nide nize apha nane is because uba okuskenywa kwabo akukholeleki. And nani niyayibona and the attitude abayilandi abayipresentayo emveni uba bekulahle or kulahleke imali olhlobo yana siyanda engaka ecaweni and akho kuzithoba ezibesitsho umnyama yana umama apha yana siyanda. So the panic ininzi ngalamini igusha zifiki and kwenziwa uplan B kukhole igusha buthe yechibi ne kwafuneka ngoku yaphuma kanjani legusha yechibi ke ngokuyona. Kaloku bafowunele baxelwa into kokuba kuthiwa zamani ke okwegusha yechibi bayizamile ke ngenene igusha yechibi bayizisa kodwa xa kufika igusha yechibi bona khange sibone thina igusha ingena bona babonakala. Yeah. From ngalamini ke I believe yonke into yanimoshakala into ecawa ke ngoku and kwa aba bantu bebefuna ukwenzela imisebenzi izinto zabo ke ngoku bayapenika zenzekanga. And now moving forward from that day ke ngoku uzotsho namhlanje nabagqibela iexplanation yabo after umsebenzi wenzekile mhlambi nabaphinda nababona bengena ninapha ecaweni. Okokuqala ndimbhalele uSipho ndimbuza ngeyam imali ndo imali yam uyayibhatala nini na AP imali 2000 yam lena yeligusha leyegusha. Okay impendulo yakhe ithi uyavelana nam kwinto yemali yam elahlekileyo kodwa naye akazukwenza ngakumbi. Icase uyifakile emapoliseni wandinika inambari yecase wabe esithi naye ufuna i10.5 yakhe ekule mali yezigusha. Into engumnqa ke kum ibe yinto kokuba abe ne10.5 yakhe lapha ezigusheni zethu ekubemba apha umuntu ebebe ngenqayi yakhe elangini ezibhatalela i2000 yakhe yegusha. Ngoku yena uvela nento ethi i10.5 yakhe ilapha. Emveni kwangoko sizamile sabiza umhlangano apha ecaweni wafowunelwa wabizwa bebizwa bobabini noAsive khange beze uthe usiya uyahamba uyocaterisha yena wathi ke akazungayi uyocaterisha ngenxa yento yentlanganiso. Tshilo impendulo yakhe. Ngobani aba bantu mama? nguSiya noNgogo Quvana noAsive Nelisi. Into esifuna ku bahlala phi kuqala? uSiya uhlala kwa7
uAsive uhlala kwa3 pha kwezazindlu zintsha pha ngasemangweni. Okay. Into sifuna kubo sifuna imali yethu yecawe yegusha. Siyaphinda ngoku siya komnyumeli kufuneka senze la msebenzi siuphinde lobe sinela siwenze kulonyaka pheleyo funeka sophindile ngenxeni into wabona batye imali yethu. Omnye umuntu uzobuza uba why icawa ithatha lento izisa kwilanto ku-social media ingaba inoba kufuna uachieve ntoni ya understand. Mna I would say the reason why sisithathile masingene ngathi kwelithi cawa, the reason why siyithathile ezi story nina abantu becawa kulula unegqebha amaduma especially kuthi thina abantu bangakhonziyo. Kulula ngenxa ba sinalanto ba abantu becawa babambi mos. Kudala ke siva nakwicawa ezinkulu kuthiwa kutywe imillion but icawa ayikwazi zozo uyive kuthiwa yovula icase ithi ubani undrobhile. And xa kukho imali enkulu loluhlobo I'm not saying makwenzekele into mhlawumbe azoyi-explainer and that's why ke thina sisenza eso story istory esilolobo ba icawa they need uba zibe warned zilumke. Not wonke umuntu ohamba ngaphakathi ecaweni understand uze ngenjongo eyi-1. Abanye baze bebona uba nazi easy targets ya understand. Abanye babona uba hey iyakwazi ubethwa imali phaya and le mali ayilungelanga for uyothenga igusha zecawa, ilungele uba ndingathenga imoto entsha, ilungele for uba ndingathenga igali, ilungele uba ndingathenga impahla entsha. So thina isizathu soba sisenze esi story uba is to warn abanye ezinye icawa ya understand uba at least mayibalance lento lena awunothatha ijomi uzihambise mhlawumbe uyazi into ebezidecidileyo. Kweleni icala ke ngoku if kunothiwa abantu why icawa iyithathile yona izisa kwi-social media lento. Isizathu kaloku thina sinosibeka uba kutheni kungenxa yento kokuba asixabananga nabo sifuna imali yethu. Sibabizile abeza abasihoya abasixabisa ngemali zethu. Ii-channels sizihambile. Now then ngoku siza kulena i-channel into siyifunayo sifuna uncedakala. If kukho umuntu in the public or olapha kwi-BCM TV onokwazi uninceda xa icawa inale ngxaki loluhlobo oba because kukho nezanto mos zosowisha umuntu because utye imali ecawa yokwenza zonke ezo nto ezo. So nicinga in that channel ingcinga zenu zihamba kuloo direction oba ngaske kubekho umuntu apha kwi-BCM TV oniguidayo as icawa uba xa umuntu ethathe imali ecawa oluhlobo and kungekho bungqina uba urojiwe nyhani kukho suspicion oba lo muntu lona kusonokwenzeka uba uyisebenzisile le mali ibimele uba icawa yenze iphi role. I think yileyo into eniyifunayo to i-members of the public. Ndiye ndambhalela usiya kuFacebook nam ndibuza ngeyam imali. Okay. Ndisithi kuye lide lithuba ntombazana uthule uthe cwaka. Akho report back akho ntoni uthule uthe cwaka. Ithini into ye-4,000 rand yam? So izakho zazimbini? Yam nomyeni wam. Yo. Plus nomntana. Yo. 300. Ndithi uthini ngemali yakwantshoko ke ngoku uyibhatala nini ke ngoku yona ngoba kaloku urelaxile akho nto uyenzayo uthule uthe cwaka. Wathi yena kana akayazi uzawuthina ngoba ikhesi usemapoliseni. Ndithi sezazi ukuthumela elanikeni thina kuFacebook. Nguwe uziye kuFacebook. So sixelele uba lento ithethayo uba urojiwe and that ikhesi isemapoliseni akho nto oyenzayo loo nto leyo. Ayisithi abathengile kuFacebook. Thina siyazi igusha zithengwa ngumfama not kuFacebook. Sisi wam inguwe nomyeni akho ningaba niyayikholelwa istory sorejwa kakho kuFacebook okanye nibhilive uba uyityile imali? Asikholelwa uba urojo kwaFacebook tu ngehlobo ayenza ngalo longakhathali. Nina nibhilive uba uyityile imali? Uyiphaka uyisebenzisa imali ngendlela ayisebenzise ngayo yena. Olady wena ngokubona kwakho nangocinga kwakho ucinga uba imali le ntombazana iyityile okanye? Uyityile imali leyo into yona ndifihli uyityile imali. Uthe xana ngaba ebhalwa nguNosivo ube nempendulo ethi uNosivo bendifowadele ube nempendulo ethi ningandibambi nje xana ngaba umuntu onile uyabanjwa so hambana ndibamba. Ukwazi njani ukuthi kubantu owayimali?
ungakhathali kakuhle, akathethi kamnandi. akanandlela yawuthetha Akathethi ukwada. Mama nguwo olantikayo olawulayo apha ecaweni nguwo ophetheyo apha and kule case mama omama bakholelwa ingathi le mali lena ayilahlekanga at all ityiwe. Wena mhlambi ngomamela kwakho itone lena athetha ngayo lamantombazana plus nabo ungayibeka kweliphicala ungathi ikweliphicala ityiwe okanye ilahlekile. Imali mina ndingathi ityiwe ngehlobo lento yoba emva kokuba kulahleke imali waye wanento emane zikhupha kwi-status ethenga izinto ezintsha wenza nebhizinesi uyaqonda loo nto leyo. Ngelo xesha kukho le case yale mali ayityileyo yena wanezinto ekhupha nee-furniture shop ethengisa nezinto ezithengisela nozithengisela khona izinto ebezithengisa phayana. Nawe unotsho uthi noba wenze inkunzi mhlambi ngalaa mali yoloo nto sinalaa ngqondo into yoba inoba uyityile laa mali Ayikho le yoba ilahlekile. ayikho into yoba ilahlekile yona. Masesithatha umama apha khange uthethe nothetha wethu make sive wena noba wena ucinga ntoni ilahlekile imali okanye ityiwe. Mina ndicinga uba inoba ityiwe kuba ngegemu kwakungene intlanganiso apho kodwa hayi nakukhona uphaa watshekishwa kodwa nantsi imoto yakhe umephaa wathunyelwa umntana nakaye phaya wathi akakho ebebiziwe wawuba makeze entlanganisweni wesa kodwa uphele phaa kwathiwa etshekishwa phaa wabenga engekho kwathiwa umkile ityile le ntombazana imali yabantu. Sitsho nje mna andinayo imali yabantwana bam ngabo lokazana wam nomyeni wakhe nomzukulwana nabamama ke. Okay. Molokazana ilahlekile imali okanye ityiwe imali ngokucinga kwakho. Imali ayilahlekanga, imali ityiwe ngoba kwangosuku lokuqala zange bakwazi ukuza ebantwini bazochaza ngento yemali kuba igusha kwenzeka ntoni na ngegusha. Abephuma bengena bephithizela kube kulindwe igusha zange bakwazi ukuza ebantwini. And so kusiya noAsipe ne Asive kusiya noAsive cawa icela uba nizothetha nabo apha ecaweni nibeke iterms uba niyibuyisa njani because icawa abantu becawa abakholelwa uba niskenyiwe bakholelwa uba imali lena nayithatha nayisebenzisa kwezinye izinto and eyona nto inoba bhetere yoba uzohlala nabo ni-arrange nenze i-arrangement if ikhona into elilo hlobo necawa uba niyibuyisa njani imali zabantu. Basuse i-attitude le banayo uthi because asiba owe imali ngabo abantu abasowe imali. Enkosi mama. Kodwa baphakamele kwa aba bantu babatyela imali.